Cyfarchion o Gaerfyrddin ar ddydd Gŵyl Ddewi. Mae gorchymyn Vladimir Putin i roi grymoedd amddiffyn niwclear Rwsia a rybudd uchel yn dangos yr angen am ymgyrch newydd a difrifol i diarfogi niwclear rhyngwladol. Yn ei ymateb chwyrn i sancsiynau rhyngwladol yn erbyn Rwsia am ymosod ar yr Wcrain, mae Mr Putin wedi codi braw byd-eang drwy gyfeirio at arfau niwclear. Ar wahân i straeon newyddion achlysurol am Iran a Gogledd Corea, falle bod ni wedi tueddu meddwl mae rhywbeth sy'n perthyn i'r gorffennol yw peryglanferth arfau niwclear. Dylai bygythiad Mr Putin fod yn ysgytwad i bob un ohono ni. I ni wedi gweld pa mor gyflym y trodd yr rhyfel oer yn rhyfel poeth yn yr Wcrain. Gweddiwn ar ddiw nid yw'n datblygu'n rhyfel niwclear. Dyna fydd diwedd y ddynoliaeth. Ar ddydd Gŵyl Ddewi, dylem gofio bod gan Gymru draddodiad hir ac anrhydeddu o hyrwyddo heddwch, o ddyddiau Henry Richard, gweinidog annibynnol ac aelod seneddol, ac ysgrifennydd cyntaf y Gymdeithas Heddwch Rhyngwladol yn 1850, i'r gwaith ymroddedig sy'n cael ei wneud gan Gymdeithas y Cymod heddi. Wrth i ni weddio dros Gymru a'n pobl y dydd Gŵyl Ddewi hwn, i ni hefyd yn gweddio dros bobl yr Wcrain, a phawb arall sy'n dioddef oherwydd y gwrthdaro ofnadw hwnnw.